اللهم صل على سيدنا محمد وعلى بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Шариат китапдан 34-нчю дарсгъа гелдик. وبالله التوفيق. Бу дарс, иншааллагь, сёйлежек тазаланмакъ не затдан? Ай, адам гьажатын этеген заманда, гьали оруслар бола чы, кагъыз булан барып ала туалетге. Шолай барма яраймы? Нечик барма тарыкъ тюз кюйде? Англашылдымы? Сув яравда нечик тазаланма тарыкъ? Гьажатын этгенде нечик тазаланма тарыкъ? Сонг да эдеплери, гьар затны эдеби бола, кюю бола. Гьали къарайыкъ, الاستنجاء وآدابه. Ону маънасы إزالة النجاسة, нажас затны тайдырмакъ деген зат. Истинжа деп айтагъан зат, биз сёйлеме сюеген тема, нажас затны тайдырмакъ. أو яда تخفيفها, яда шону енгил этмек. عن, не ерден? عن مخرج البول أو الغائط. Сув яраву чыгъагъан ерден, яда буса гьажатын этеген ерден. مأخوذ, истинжа деп айтылагъан сёз алынгъан من النجاة. Нажатны маънасы وهو الخلاص من الأذى. Адам оьзюню инжитеген затдан къутгъарылмакъ. Истинжаны маънасы шо. Адам оьзюнден, чархындан сюймей яман ийис гелгенни, опурагъындан да сюймей. Тюгюлмю? أو яда النجوى деген сёзден алынгъан. النجوى المرتفع عن الأرض, ерден бийик гётерилген ер. Гьали булар гьар тюрлю сёзню маъналарын гелтирме алына теманы башлагъынча. أو النجو وهو الحزء، أي ما يخرج من الدبر, дубурдан чыгъагъан зат, хузу деген зат. سمي بذلك شرعا. Шариатда шондан алып, ай, нажас чыгъагъан ер деп, истинжа деп айтылып къалгъан. Англашылдымы? لأن المستنجي, неге тюгюл эсе авратын тазалагъан адам, يطلب, не затны, не этме сюе о? الخلاص من الأذى, оьзюню инжитеген затланы тайдырма сюе. ويعمل على إزالته عنه, шону тайдырмакъ учун бир затлар этме къарай. Яда кагъыз булан, яда сув булан. Но бар халкъ шону тайдырма къарай. Гьатта мишиклер буса да гёресен, бар зат тазаланма къарай шо нажас затдан, нас затдан. وغالبا ما يستتر وراء مرتفع من الأرض. Кёбюсю адам бир-бирде гьатта даже яшына, гьажатын эте буса да яшына, ва гьажатын этген затын да яшырма сюе. Тюгюлмю? Бир ерни артына, ерге, бир бийик ерни артына гирип деп айта. ليقوم بذلك, шо гьажатын этмек. Гьали общий маънасы англашылды чы. حكمه, гьали къарагъыз. Авратын тазаламай къойма яраймы? Шариатда нечик гьукму бар? وهو واجب, авратын тазаламакъ борч. Борч. وقد دل على ذلك قول رسول الله صلى الله عليه وسلم. قول الرسول. Шогъар далил, не далил? Аллагьны элчиси айта тура. كما سيأتي خلال البحث, биз охугъанда гележек дей Пайхаммарны гьадислери. Бу англашылды маънасы. ما يستنجى به. Не зат булан авратын тазалама тарыкъ? Муна геле тура. يجوز الاستنجاء بالماء المطلق. Авратларын тазалама ярай таза сув булан деген. وهو الأصل في التطهير. Шодур деп айта тазалайгъан бар затны таза сув. من النجاسة, нажас затдан. Англашылдымы? Дагъы да нечик ярай авратын тазалама? بكل جامد خشن. Гьар къуругъан, хашыгъан хырлары бар затны, يمكن أن يزيل النجاسة, нажас затны тайдырып болагъан зат. Гьали къыра турсанг да боласан бир-бир ерден нажасын тайдырып. كالحجر, таш йимик, والورق, япыракъ йимик, кагъыз йимик. Гьали кагъыз булан тазаласа яраймы? Муна айта тура, ونحو ذلك, шо да ярай дей. Неге? Кагъыз арив тазалайым булай ойлашсанг, биревлер айта. Китапда, алдынгъы китапларда язылмагъан, кагъызлар къолланмай эди чи дагъы. Гьали бу янгы китапларда язылгъан. Ва таш булан айтгъан динибиз, кагъыз булан ярамай дегенлер бола. Я кагъыз булан ярамай боламы? Ташдан эсе кагъыз арив тазалай тюгюлмю? Англашылды чы? Бу да сизге бир янгылыкъ. والأفضل, сыйлысы, أن يستنجي, нечик, сыйлысы дегени не затны сыйлысы? Ай, яхшы къайдасы. Нечик? أن يستنجي أولا, башлап истинжа этмек, بالحجر, таш булан. ونحوه, ва шогъар ошагъан любой зат булан. Гьа, мундан англашыла, башлап кагъызны къолланмакъ гьали. Кагъыз бар буса, ташлар алып, ташлар болмай тюгюл эди гьали. Кагъызны къоллап, сонг жувмакъ артыкъдыр. ثم يستعمل الماء, сонг сувну къоллар дей. Неге олай? لأن الحجر, неге тюгюл эсе таш яда огъар ошагъан любой зат, يزيل عين النجاسة, нажасны айнин тайдыра, ай, нажасны оьзю гёрюнеген затын тайдыра. والماء بعده, ондан сонг сувну да къолласанг, не эте о? يزيل أثرها, шону асарын тайдыра, ийисин де, башгъа ёлагъын да, دون أن يخالطها, огъар къошулмагъан кюйде дей. Яхшы. وإن اقتصر على أحدهما, Яхшы. Ташны къоллама яхшымы, къагъызны къоллама яхшымы? Бирин къоллама сюе, экисин де къоллама сюймей. Къайсы яхшы? فالماء أفضل, шо вакъти сувну къолламакъ, айрыча къоллаймысан, сув яхшы, къагъызны къоллап тургъунчагъа. لأنه, неге тюгюл эсе сув, يزيل العين والأثر. Оьзю гёрюнеген нажасын да тайдыра ва ону следлерин, ай, асарларын да тайдыра. Двойной. بخلاف غيره, башгъа затлар олай тюгюл деп айта. وإن اقتصر على الحجر ونحوه, амма адам таш булан яда башгъа огъар ошагъан къагъызлар булан тазалап къойма сюйсе, муна гьана геле тура. Кёбюсю гьали секциялар дейлер. Гьатта бусурманлар къагъызны къоллайгъанлар аз тюгюл. Тюгюлмю? Аз тюгюл. Шолар не этме тарыкъ? فيشترط, шарт бола, أن يكون المستعمل جافا. Шо оьзю къоллайгъан зат къуру зат болма тарыкъ. Бир условиясы. Гьали бу къагъыз къуру, мунда сомнение ёкъ, дюр чю. وأن يستعمل قبل أن يجف الخارج من القبل أو الدبر. Ва къоллайгъан къагъыз болсун, таш болсун, шо гьажатын этгендокъ къуругъунчагъа, къуругъунчагъа къоллама тарыкъ. Сюйсе сув яравун этсин, сюйсе гьажатын этсин. Англашылдымы? Бу да, как обычно, бар халкъ артда жувмай чы, бар халкъ артда къолламай. Бу да бар. Тюгюлмю? Сразу къоллай. Уьчюнчю условия бармы экен, къарагъыз. وألا يجاوز الخارج صفحة الألية أو حشفة الذكر وما يقابلها من مخرج البول عند الأنثى. Гёрдюнгмю? Таш булан, къагъыз булан гьар заман тазалап болмай. Бир-бирде, билесиз, къурсакъ тие къала. Англашылдымы? Бир-бирде сув яравун этген заманда сийдигинг эки якъгъа, янгы шо башындан оьтюп, башгъа якъларына тийсе, болмай уже. Англашылдымы? وألا يجاوز الخارج, оьзю гьажатын этген заманда صفحة الألية деп айта. Эгер сонмарына яйылып гетсе, къурсакъ тийип, масала, яда закарындан, алдагъы авратындан эки янына чачыласа, шо вакъти ташланы, масала, аякъларына чачылагъан сийдик бар. Ташны о ерге ишеген булан о ерлерин тазаламай. Англашылдымы? Гьатта шолай къатынгишиники де башгъалыкъ ёкъ. Именно шо ерге ихтияр берилген, енгилликге. Англашылдымы? Гьали халиде, шунда халиде нажасат бар, дюр чю. Мишик тишген погъу бар, дюрмю? Шону мен, ва, авратын гьажат этген заманда тазаласа, таш булан тазалана эди чи. Ва, шунда къырып тайдырып къойсам, тазаланамы? Тазаланмай. О ерге ихтияр берилмеген. Англашылдымы? Неге тюгюл эсе, онда чарасызлыкъ бар о ерде. Адам гьар заман сув болмай чы. Бир ерде сув ёкъ ерлери бола къала. وألا ينتقل عن المحل الذي أصابه أثناء خروجه. Англашылды. Шо гёчме ярамай деди эки якъгъа. Муна гьана билдик. Получается, къурсакъ тийген заманда къагъызланы къолланмагъа ярамай. Англашылдымы? كما يشترط ألا تقل المساحات عن ثلاثة أحجار. Муна бирдагъы условиясы бар. Гьа, мунда билмей къалып къоюп бола биревлер. Уьч ташдан аз болмагъа ярамай. Получается, къагъыз булан сибиремисен де, уьч керен сама сибирме тарыкъ деп айта. أو ما ينوب منابها. Ташны орнун тутагъан затда уьч тюрлю къагъызны алып сибирме тарыкъ. فإن لم ينظف المحل زيد عليها. Шо вакътиде де таза болмаса, дагъы да керен артдырмагъа да дёрт керен, беш керен де борч бола. Англашылдымы? ويسن, дагъы да сюннет зат бар. Ай, желательно. Не зат желательно гьали? Бу уже борч тюгюл. أن يجعلها وترا. Масала, сибирип тазалаймыса, витр этмек. Ай, нечётный. Масала, уьч, беш, етти ташлар булан этемисен яда къагъызлар булан этемисен де. Англашылдымы? Гьали къарагъыз, гьадиси Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, Анас бин Малик радияллагьу ангьу эсгере: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء, туалетге гиреди, فأحمل أنا وغلام نحوي إداوة من ماء وعنزة. Бу Анас асгьаба баягъы кёп даим Пайхаммар алайгьиссаламгъа къуллукъ этеген адам болгъан дагъы бу. Раб да болмагъан, шолай Аллагь учун бек янына къуллукъ этеген адам болгъан. Туалетге барамыса, баягъы шогъар сувун да алып, мен къуланны да алып, ва шолай авратын тазалайгъан ташланы да алып бара эдим дей. Яда шо таш йимик башгъа затны къырагъан. فيستنجي بالماء. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай сув булан тазалай эди авратын. Хала не затдыр? Хала деп айта туалетге. Гьажатын этеген ерге хала дей. Сонг, وعنزة деди, бу асгьаба айта, мен дагъы да алып бара эдим бир, масала, бир бола чы бир тахта йимик, доска йимик зат. Гьажатын алдын туалетлери болмагъан чы булай башлап. Шолай бир авлакъда бир ерде болса, адамлардан яшырагъан доска да болгъан деп айта шолай. Муна айтды чы, яшынып эте бу гьажатны, яшынып эте. Гьажатын яшынып этмейген адам, адамлар гёреген ерде оьр этип сюеген адам, башгъа гьажатын этеген адам, шо уялмайгъан адам. Бусурман адамгъа ошамайгъан адам шо. Англашылдымы? Шо да кёп уллу аврув гьалиги жагьиллерде. Бар халкъ гёреген ерде тюе йимик сюе, тюе йимик сюе, сыйыр йимик сюе. Аллагь сакъласын шолай эдепсиз болмакъдан. Гьажатын этегенде адам яшынма тарыкъ. Англашылдымы? Ону авратын яшырып къойгъан болмай, о сийдигин де яшырма тарыкъ. Англашылдымы? Шону айтыгъыз бусурман къардашларыгъызгъа. Гьей, сыйыр йимик не сюесен мунда деп. Сонг къарагъыз. Ибн Масъуд радияллагьу ангьу айта: أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط فأمرني أن آتيه بثلاثة أحجار. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьажатын эте буса да буюра эди: «Къара, бир ташлар табыгъыз», — деп дей. Англашылдымы? Энни вакъти шолай дагъы. Дагъы да шолай эсгерген гьадислер бар. Сизден биригиз гьажатын этме бара буса, уьч таш алып барсын, шону булан арувланма, айт, арувланмакъ дегени тазаланмакъ бола. Шо шогъар бютюнлюк этедир деген. Дагъы да Къуран аятда бар, Аллагьу Таала да макътай: «فيه رجال», ай, межитдегилени гьакъындан хабарлай, «يحبون أن يتطهروا», оьзлер тазаланмагъа сюеген. Гьар шолай нажас затдан. «والله», Аллагь да сюе, «يحب المطهرين», тазаланагъанланы. Таза адамланы Аллагь да сюе. Сонг да шолай кёп гьадислер бар, далиллер бар. Гьали муна далиллер гелтире дагъы, ону айтып-айтып къойгъан эди. Дагъы да гьадис бар: «لا يستنجي أحدكم بدون ثلاثة أحجار». Сизден биригиз уьч ташдан аз болмасын деген эди. Эгер сув къолламай буса, уьч къагъыздан аз болма ярамай, уьч ташдан да аз болма ярамай. Дагъы да гьадис бар эди, биз айтдыкъ чы, онда нечётный болма тарыкъ. Ону къайдан алып айтасан десе, огъар да Пайхаммар гьадис айтгъан: «ومن استجمر», ким ташны, башгъа затны къоллай буса, «فليوتر». Аллагь биле, неге Пайхаммар алайгьиссалам оьзю де биле, неге айтгъан, нечётный этсин деп. Бардыр ону бир билегени. Бизинки айтгъан этмек. Истажмара деп айтагъан зат ташлар булан ишимек. Гьали таш чы дагъы, жамара, таш атагъан ерлер гьажда. Шондан алынгъан сёздюр. Неге гиччи ташлагъа айта? Гьали уллу ташгъа гьажар дейсен. А жамар деп айта гиччи ташлагъа. Мунча уллу ташлар алып бара зат тюгюл, тёлекге барагъанда. Англашылдымы? Гиччи ташлар. О саялы шогъар жамар дей. Сонг, иншааллагь, гелеген дарс не затлар булан ярамай къолламагъа. Гьали, масала, туалетге барамысан, не затлар булан ярамай? Гьали сют булан авратын тазалап боламы? Нагь булан тазалап боламы? Къан булан тазалап боламы? Яда сюек булан тазалап боламы? Англашылдымы? Шолай затлар гележек гелеген дарс. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا